Hello guys, I'm Emma Jane. Welcome to my YouTube channel. Enjoy yourself and stay tuned. Bye. My baby. My baby, you look so beautiful. Thank you very much. I have a surprise package for you, my love. Really? Yeah. Okay. Oh, yeah, we meow. Ah, I wa mi miao. Mu khian ye gift mẹ. Wẹ mi miao. E give me what I like. Okay, okay, okay. Close your eyes. Iyọnẹ. Gue o. Ẹ wa gue. Amen. Ah. Need you. I'm waiting. Ẹ ra o. Ẹ ra o. Iyọnẹ. My baby. Will you marry me? Yes. Wesley, my love. Wesley. Wesley. Thanks for accepting me. Wesley. Ah, Salobua. Yeah, I tama. Ilema na hẹn wẹ, a hẹn gbe vbe 10 years, a ya rhie oka ye ọmwa obọ. Not at all. A hẹn gbe vbe 2 months, a ya rhie oka ye ọmwa obọ. Okpia ne ọ wẹ mu ma, ne ọ rhie oka ye ọmwa obọ. Wesley, thanks for accepting me. Wesley, baby, I love you so much. My love. Wesley. Ẹhẹn, brother. De emwi ne imẹ họn na re? Vbe a họn na, iran wẹ ẹ khian wẹ marriage. My sister, ẹmwata wa nọ. Ẹ wa nọ ẹmwata. Ẹ ya wẹ marriage, leave me alone. Ẹmwata. Ẹ gbe ni nene vbe ya wa vbe wu. How come? Why would you wẹ nẹ? Why would you wẹ nẹ? Why would you wẹ nẹ? Ẹ ka wẹ marriage, leave me alone. Ha. Ẹ o, brother, vbọ sunu? How come? Tẹmwẹ, egbe ne emwi ye egbe ya wa vbe wọ mwẹ, eh? Ẹ, ofu mwẹ nọ. Ẹ o, imagine ofu mwẹ nọ sẹ mwẹ. Ofu mwẹ ne ima vbe gba rrie evbare vbe ọkpọkpa, ne ima vbe gba da ye okugbe. Emwi ne ọkpa ne ima vbe Ufuoma ghi ru kugbe, wẹ ho. Eh? Okay, now, eze ọse ne wẹ, ọse ne trust, ẹ na tie Ufuoma na wẹ, ọse mwẹ, la wo wo, ẹghẹ na, I wẹ muẹn. And ne unu mẹ ne u la unu gu mẹ a monitor ẹre. I ho ne I gha rẹn emwi ne ọ khian, her daily activities, emwi hia eke ne ọ yo, yeah, because emwa nọ wẹ this online business, by mobile marketing na, I ma trust iran vberriọ. Wẹ vbe rẹn nian, okay, na unu gu mẹ a monitor ẹre. Ufuoma wa họn, Ufuoma na wa kpa. Ọ na ya khama mẹ wẹ mẹ wẹ ne irẹn gha monitor irẹn. Ẹre na wa spark. Ẹ i bu mwẹ rhie, miẹn ọkpa ne ọ ma ta, ta lọ, ta lọ gbaran gbaran. Ha, brother. Relationship ya quit ẹ. Ha. Ẹre ya kpa. Brother, wẹ vbe ugbe, ugbe. You went too far. Ẹ o, u zẹvbe monitor okhuo, monitor okhuo, ọni ma ye sẹ ruẹ, u na vbe ya gie ọse ruẹ ne ọ ya monitor ẹre. Brother, u gbe o. Ah ah, ọ gha imẹ nọ, imẹ wẹ ne ọ sẹ ọghe irẹn na. Yes na, I wẹ ne ọ sẹ ọre. A boyfriend mẹ, a fiancé ọghe mẹ, ọ gie ọmwa rre ne ọ ya monitor mwẹ. I kue o, brother, u gbe. Ah, no, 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 wa rhie abe. Ah. Mẹ rhie abe. Sokpan nọ, vbene na wẹ Ufuoma, emwi, ọmọ. Iran kpegbe mwẹ wa nian. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Emwi ya ne mẹ miẹn ọmwa na, Ufuoma, ọ betray mẹ. Ẹ, ọmwa vbe. Ọ sẹ ne ima vbe gba wan yọ, ima gba rrie evbare vbe okpokpa. Ah. Erriọ ọse ye na, wẹ si ẹe. A ghẹ ru, sokpan ọ ma. Wẹ si ẹe. Ọ ma, ena miẹn agbọn ẹre a yin, a ma rre nẹ. Yeah, my sister. Brother, take it easy. Emwi ya do a yin na. Take it easy. Take am, mẹ buan. Ade, Ade. Ẹ o, ẹki ne I wa do na, ọ ma. Ọ na wa ghi a ku ne Ufuoma, ne Ufuoma a rhie eka ye obọ. Vbe ọ ghi mẹ vbe ẹtọ ma, because ekhọe mwẹ ma mu. Ẹ, gu mwẹ mwẹ. Ẹnyẹnyẹnyẹnyẹnyẹnyẹn. Wẹ emwi ne ọ gba. I nọ wẹ, wẹ emwi ne ọ gba. Wẹ ya gu osi ma gọ miẹn ọkpa ne ọ wẹ ẹmwẹ, ne ọ rhie oka ye obọ. Ghẹ wia ni, wa te ẹki ne ọ ma gba vbe unu. Wẹ mwẹ rere, wẹ emwi ne ọ gba. Wẹ ne emwi ne ọ gba, a i rhie oka ye obọ. Ẹ, gbegbe tare, gbegbe tare. Ẹ o, mudia, emwi ne imẹ wa vbe ta kere, wa rhie ọmọ unu. Wa sẹ ne I na rhie ọmọ unu, emwi wẹ ta na, emwi wẹ ta unu na. Ẹgu do a suspect wẹ o. Okay. Da gari, do ma mu egbe na, I wa kpa. Ọ ma sẹ vberriọ nia, tie ẹko. Ó yá, tẹ ma gbọn, wẹ gọgọ na si ma. Yeah, yeah. Ẹhẹn, better. Ẹ yo gbe, ẹ yo gbe, ẹ yo. Sister Radiant, Ezra, mi ò mọ̀ sí ẹ. Ọtẹn mwẹ o. Ọ ladian ba yẹn, mẹ te style hair emwa na na. Ọba ofu mwẹ, ọ vbe rhie odẹ sẹ ẹre. Ma ka mwẹ. Sister, ọtẹn mwẹ vbe ne a te gu wẹ, iyo ne a te gu wẹ zẹ. Tabẹ, kama, sister, ya te rinmwian wẹ ne u la owo vbo, ne u rọnmwẹ ọtẹn mwẹ. Sister, vbene ọtẹn mwẹ ya te aro rriọ ọghẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Iyuẹ gele je vbe orhiọn ọghẹ. Hey, ẹ nọ na ọtẹn mwẹ o. Ẹ nọ na ọtẹn mwẹ, ne ọ do ta wẹ rhunmwuda ọtẹn mwẹ nọ, ẹhẹn, I deba ẹre. Ẹ o, ẹ nọ na ọtẹn mwẹ, sister, la wo wo. Họn mwẹ ima, mẹ ne uwa mwẹ gbe ẹ, ọtẹn mwẹ ya. Iye, iwo nua, evbare nua, wa gualọ. Abi a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre uwẹ, ẹ, u gualọ. Eya, ọ viọ nọ ya wo gbe, sister. Họn mwẹ ima. Rhunmwuda, uwẹ i vbe je ne ọtẹn mwẹ ne ọ diọn na, I mwẹ ọtẹn ne ọ diọn, vbe okhuo, vbe ọkpa i vbe nọ na. Emwi a bother mwẹ vbe orhiọn. Imẹ te vbe sikẹ ọre wẹ, sister, ghe emwi ne ọ bother mwẹ orhiọn. U vbe rhie advice ne u vbe mwẹ, u vbe rhie mẹ. U la wo wo, sister, la wo, la wo emwi wẹ. Ọe, enu wẹ ta na. Afianma i rrọọ ni. Mẹ vbe wẹ ẹmwẹ ọtuẹn kakabọ. Hey! I wẹ ẹmwẹ ọtuẹn. Rhunmwuda, egbe okpia vbe ne ọtuẹn ye ni, ẹ i vbe gualọ. Ọtẹn mwẹ mose na, ọtẹn mwẹ mose, wẹ vbe mose, uwa ẹvbo wa fit. Hey, sister, Ẹvbo wẹ na, I like ẹre, wa ja mwẹ. Ọ ma, gie ma la owa. Ọ rre ọdọ ẹ ma vbe uwẹ, ye ti mudia. Ẹvbo wẹ na, ẹ ọ ye mwẹ o. Iyo nẹ, ọ. My sweet darling. Ọse ne kpọ. Wẹ mose. Ọbokhian, wẹ sẹ, ivbi a miss wẹ, na wẹ sẹ, ima vbe miẹn aro, na wẹ ne I vbe gualọ wẹ miẹn vbe na. Amẹ na kugbe. Osa wẹ sọ kẹmẹ ya fo wa wẹ. Wẹ a miẹn mwẹ rọ da ẹvbo wẹ do dọ. Ẹ o. Ẹni bu ẹkẹ a do do amẹ na. Ẹvbo ya wa je na. Ẹ nọ bu ta ẹ nẹ. Ọse mwẹ, guess what? Guess what? Very surprises. When did we man good at guessing? Ọma, Peter ma o. Ta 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 ta. No. Engagement. Yes, yes. Oh my God. I'm so happy for you, darling. Thank you. Hey, erokpia ya gbe. Hey, 12 years relationship, 15 years, 14 years, 20 years. Aye we mi rọkpa. Eh? Oh my God, just within 2 months. You know, ọkpa nọ gualọ emwi, iran ọmọ nọ gualọ emwi, ọ bọ ta sẹ. Yes. Ọkpa nọ vbe ene gbe, ẹ vbe waste time. At all. Ah, I'm so, you're one of my sister, you're one of my darling. Oh my God. Mercy. Yeah, kino reality ono ja we ya do. Yeah. Unu ọ ya rrie okhuo. Ọ ma gu wẹ rrie lawa. Ọ ma gu wẹ rrie emwi kilo ọbọ. Unu na ba, ba, ba re. No, no. But, oh my goodness. I'm so happy for you. Thank you. Igogono, my friend. Oh my God. Very soon. Oh, very fine. Girl ọkpa nọ khian emwi vbe online, ọ da ẹvbo obọ ẹre. A miẹn emwi ne ọ ma vberriọ vbe online. Ah, ah, the girl good o. Wa tie baba na wa mu. Ah, la wo. Wa wo, wa rhie IG number vbe mẹ. Ne make na go vbe order. Okay, la wo, wa la. Kọ party ni. Party, ne make na join party ni na, ma keke ni. So you never buy cloth for that party? I never buy o. Ah, but you may never buy next. You may order o boy. La wa go vbe order, ne miẹn join akhian, ne vbe do. Oh, wa very good material. Okay, okay. No wahala. Oh boy, na done. Ah, very fine. Yes. Ọni mẹ wa ka bọ like, egbe ọni khian wa order na, wa Yes, yes. That very fine. We like a party. My sister, what to do? Wẹ mẹ mẹ nọ a. Come. Aye o. Ẹhẹn. Hello? Ẹhẹn, ẹ i vbe khian? Okay, ẹ i. Ẹhẹn, emwi a ye. Mẹ nọ woman ni nọ lele wẹ, ọ da emwi vbe ẹdẹrriọ, ne ọ da emwi vbe obọ wẹ, ne ọ da emwi vbe obọ wẹ, ọ na mu gu mwẹ. E lady ne ọ da emwi vbe obọ wẹ, ne u na mu gu mwẹ vbe junction. Yes, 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 mẹ nọ. Emwi a ye. Okay, okay. Ukpọn ne u khian mẹ ni, ọse mwẹ ọkpa wẹ irẹn like ẹ, so, ọ wẹ ne I gu irẹn order vbe obọ wẹ, wẹ irẹn khian dẹ. Yes. Okay. Hey, yeah, ma, oh, congratulations. Oh, congrats, congrats. I'm happy for you. Ah, ah, women store never Port Road. Oh, that's nice, that's nice. Okay, mi no sunu, when you hear women, who send the address of your shop? Who send the WhatsApp? Then, yeah, they must even link with the, we'll bring her along. So that no one make a choice of it. Since women, yeah, store. Hey, yeah, congratulations, congrats. What kind of marriage? Hey, yeah, congrats, congrats. Okay, no wahala, no wahala. Ah, no wahala, that's nothing, no wahala. Okay, okay. Bye bye. Take care o. Congrats, congrats. Okay, bye. Hey, yeah. Yeah, here we marriage. Oh, baby, you must sing. Ọghe mwẹ nọ ye mwẹ. Come. How is the baby kicking? Ọrẹvba. Vbene wa ye mwẹ nẹ, wa miẹn na miẹn na sẹ na. Iya, okpia ne ọ zẹ okọ vbene I zẹ okọ wa nọ. Na wa ẹwẹ okhuo, iye uwẹ na, ọ uwẹ na. Iye, ẹ i guan vberriọ. Ẹ kọ mẹ tama mwẹ ni, okhuo. Okpia nọ ne uwẹ wẹ rre. Ọ ma i ka vbe sẹ ẹdẹ nẹ. Okpia nọ mẹ bẹghe ni. I can't wait to see this baby. Iyọn, iyẹn mwẹ ta. Koyo, koyo. Iyọn. Ẹ kwẹsẹ. Ọ kwẹsẹ, kakabọ. Igbigia wẹ. Koyo. Vbene u ye na, I ma mu wẹ na business. Ah, I ma do a tie wẹ yo tie wẹ rre, do a deliver ne ukpọn nọ ma mwẹ idado wa, I ma need ẹre. I ya gualọ shop nuẹn nẹ. So ne uwa mwẹ shop, u gha like the shop, I stock ẹre nuẹn. So wa wẹ ne u do ya ghee. Eban mẹ vbe ọ zẹ ne uwẹ na ta wẹẹ, iwinna ne iwinna, ma i ni gha wẹ. I te wẹ te u khian wa rhie mwẹ obọ iwinna na rre vberriọ rhunmwuda, owẹ na hanmwa, ẹko na, ena hanmwa. Ọ ma hu wẹ si. Wẹ te wa sẹ kia ẹ, o, wẹ te vbe tota. So, imọ ne u gha lẹ yo lẹ with your condition, so, unu wa rre kọkpa. Wa rre shop, iran gha call wẹ, uwẹ ni abo wẹ a de show shop mẹ yan. Wẹ si kaka. Yet is wẹ ne wa, o be iwe right from time, o ka wa, okhuo nọ wẹ gbe obọ, ẹ o hi. Wẹ si, wẹ si. My love. I love you with all my heart. Wẹ si, wẹ si. Mo ya ye kue mu. Mo wẹ mẹ wẹ si. I love you so much. Guys, sister. Sister, I lele ne, mẹ de ni mu rre nu. Ọ, egbe mwẹ ya la owa ni. Sister, evba ne u gua nọ, ne u like nọ rọ ile. Your delicious food. La owa yẹn rrie evbare. Wa miẹn emwi ne iran vbe jẹ nuẹn. Ọ wẹ irẹn gha la owa ni gha. Ẹ ti ma, brother. Sister, ọmọ mọ wẹ iran wan mẹ. Emwi ne ọ tama mwẹ nọ, wẹ ne ọ ko kakabọ, ne ọ ma ko, ne ọ furre. Ẹ, te mwẹ o, ma la owa mẹ. Ẹ worry. Ọ wa khian rrie evbare ba ọ wan mẹ, ọ la owa ba. Okay, brother. Wẹ ne u do rre rre evbare nẹ da. Ma de, ma de. I love you. I love you. I love. Alagbodẹ wa na, tọtọ giẹ. Kakabọ. Ah. Ọ nọ miẹn ọtiọnrẹn ni, ọ miẹn nọ miẹn ovbi brother khẹ. Ọ. Ne ọ vbe ya gbe yo gbere. Ọ tore ban. Ah. Baby, I can't wait. Ẹko. Ẹko. Ẹko, kọ. Papa, ẹko. Bọkhi. Ẹ wa igbe ni imẹ winna vbe nu, ẹ dọtọ gbe ni rest, ni rest. Ne uwa na rre na nọ, mẹ la ti ba ẹ. Ya igba ẹ ne wa dele. Azo. Ije o, kọ. Aye. Bẹbẹ aye. Yi, wọ ma emwi ne ọ sunu. Unu, ọmọ gba ọna. Ẹgẹ ni ni ma ya, ma lele dukpọn vbe airport road. Ẹ, boutique. Ẹhẹn, nọ amwa ni. Nọ amwa. Ijo Osanobua, ọ ma emwi ne ọ sunu. Emwa ni ni iran gba tota vbe ẹdẹrriọ. Ọdafẹn nọ. I ma understand. Ide na rẹrẹ o vbọ yi. I ma understand. Emwa ni ni iran gba tota vbe ẹdẹrriọ waste o, ọdafẹn nọ. Wẹ emwi ne ọ sunu. Emwa ni, mẹ ọ rhie ne ọ bẹgẹ ni nẹ, ọ na wẹ irẹn khian lele idẹ dukpọn. Okay. Thank you. Even when I order it. Oh. Nice meeting you. Thanks for having me. Okay. Okay. Iye kwale ọdọ. Okay. Okay, baby, yes. Ẹdẹ ne ọ kpokpo gu mwẹ vbe junction ma. Ẹdẹ nọ na wa, emwa na mẹ rẹn, iyeje o, emwa na mẹ rẹn ẹdẹrriọ. Ẹdẹ ne I gu wẹ do ukpọn, mẹ ọ rhie nọmba wẹ ne emwa na, wẹ ẹmwata. Emwa na nọ ghi yẹn mwẹ o. De nọ, wẹ mu mudia wẹ ni typhoid. Okay, ọkpọkpọ gbunu na. Boy sunu na. I ma miẹn egbe vberriọ dẹ. Boy sunu na. Okay. Na do mọ na wẹ. Emwa na nọ ọdafẹn wẹ na. How far? Vbe a ya rẹn, because ẹdẹrriọ ni mẹ ọ rhie nọ wẹ nẹ. Ọ wẹ e guy ni nian. Ọ na do tie mwẹ vbe ota, ọ wẹ irẹn mẹ te guan rhunmwuda ọdafẹn rre evba. Wẹ rhie ya sunu ma kpa vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ e guy ni nian nọ rhie irẹn ye owa na. Ọ si ọre, ẹyẹn ka friend. Okay, boyfriend to the husband. Ẹn. You understand? Ọ wẹ ma ni nọ rhie irẹn ye owa na. Ebi mẹ understand, ọ sẹ va yẹn gha lele a. Two friends. Thank you, two friends. Okay, a friend, okay, let's say a friend Peter. Oh. Ọ na do, iye na do rhie John. Ẹhẹn. Ọ wẹ John na wẹ ne irẹn ya monitor ẹ. E John na wẹ ne irẹn ya monitor girlfriend irẹn. I can't tell am, money, what am I talk? Sorry. Ọ wẹ John na wẹ ne irẹn ya monitor girlfriend irẹn. Ọ, eke ne ọ na gu monitor girl na nọ khin ukpọn. Ọ na wa swell abọdọ. Ọ na do a like ẹ. Okay, John na monitor girlfriend Peter. Yes, ọ na do a like ẹ. Okay, and Peter gie John o. Yes. Iran wan do business. A business ẹki ọ ye ni yẹn do ni. This online business and the mobile market na. Mẹ ma like it. You understand? So, ọ ya vbe wẹ ne uwa monitor ẹre. A business, mẹ ma like a business, mẹ a stop a business ni. Mẹ ọ na wẹ. So, we dey continue na ni. Mẹ khian vbe khama wẹ wẹ ẹghẹ vbe sẹ ne wẹ okay, I ma ghi vbe gualọ. Ẹ, ọ ma wẹ ne emwi khian na nia. Eh? Ọ ma wẹ, ọ ma wẹ ọse ne khin. Okay. Ye mi te wa vbe bẹghe uwẹ ban, na wa vbe wa mọ sisẹ na wa. Ọ gbe te gbe na like. Mission wẹ. So continue. Wa vbe sẹ ye mama wẹ, my brother. Ẹghẹ sẹ ne ko fọ mẹ ne stop. Iye wa ba bi ko wa ghe da wa ni ma na ẹ. Vbene ọ khian, our daily activities. Vbene ọ khian, vbene ọ yo, vbene ọ rre, ẹ ro ni. Don't know, I want to know. Ike na ghe, okun na ya ni, ẹ na hin. I lele vbe imẹ vbe miẹn inu sisẹ. Ọ ma de yọ, imẹ tama uwẹ. Mẹ vbe miẹn emwi ne ma, imẹ rhie uwẹ obọ fi ua. Mẹ te da mẹ da wẹ nian. Ah, ah. Ẹ ma ka kha wẹ. Tire for you o. Ẹ ma ka kha wẹ emwi ma. Then you can tell say, emwi na mu nẹ. Emwi na ni ọ vbe sẹ ẹghẹ, u vbe khama wẹ, ọ ma ghẹ ẹko fun mẹ nẹ. Honestly, ne imẹ wa ta sẹ nọ gbagba ọtẹn, ẹ. Ọ vbe sẹ ẹghẹ, mu vbe khama wẹ, ẹko fun mẹ nẹ vbe ọ ni sẹ. Ọ vbe nọ yi na nian. Ẹko ma ye vi mẹ, mẹ ye unu ye go deeper. Go deeper, ne mẹ kena, ọ ni miẹn ya fẹ, ẹko gha wa vuọn mẹ nẹ. Then, ẹ mẹ ti okay. Nene imẹ wa ta sẹ nọ kparokpa, ẹdẹdẹ na wẹ ọ ye ye. Iye mwẹ ne u khare, ọ wa la mwẹ. So, gba ne imẹ vbe khama uwẹ na, I vbe aro wẹ, go on, continue. Ọ sẹ mọ, what are friends for? Ọ ma wa kha vberriọ. Enu rhirhi unu ya wẹ nuẹn. Good. Ya wẹ nuẹn. Good. Ọ wẹ mẹ gualọ, ya wẹ nuẹn. Ẹ ba wẹ guan. Iye Osanobua. Good. A story na wa rhie ni. I take that for. Ẹhẹ. Ọ wa ekẹ nọ na monitor irẹn ni. Ẹdẹ ọkpa ire na do tie na kha miẹn, irẹn ya deliver ukpọn. Ọ na tie wẹ, irẹn khian gu irẹn do ukpọn. Isẹ rhunmwuda ọnii, ọ na miẹn imẹ nọmba. Ọmọ na i tie irẹn ni, a na da ye ukpọn. Irẹn ma rẹn, ọ na tie irẹn, irẹn mu nene ukpọn nẹ, ọ gha sa ne irẹn nẹ vbe online. Ọ ghi deliver nene ukpọn ne the guy, ne the guy nọ do khama wẹ. Ọ si, a guy ne wẹ friend ni. Peter, yes, ọ ni, wẹ ni a monitor wẹ. Relationship me trust you, you, you. Mami, iye ọ collapse na. Ami mi gbọ ma vberriọ. Wẹ mu, mẹ ma type o. Ọwọ gi irẹn ni a monitor ẹ. Ẹna, the guy na wẹ ẹmwata, wẹ na shock, irẹn wa so wa, irẹn na rhie my big boy, irẹn na wa. Ugie ọse wẹ, ne ọ monitor mẹ, ugie mẹ ma họn ẹn. Ọ na wẹ rhunmwuda ọnii, irẹn na quit the relationship. Because I ma trust him. Ẹhẹn, na wẹ, boy, you were, boy, you boy, not like the picture. What is your, vbe John, wẹ vbe ba, wẹ na so talk, get time, mama. John, vbe John ghi do vbe picture. Mẹ, you know the girl, you know, vbe the other guy do vbe the picture. Ọkọ emwi nọ sunu, e guy na do amọ ni, ọ na do ale ni ẹkẹn ni, kene irẹn rhirhi la. Ọ na beg irẹn wẹ ne irẹn kue ye irẹn, irẹn wẹ vbe irẹn ne irẹn kue ye irẹn. A ru sẹ ọ na ya bọ ọse irẹn, ọ na beg ẹre wẹ ne ọ wẹ irẹn beg ẹre wẹ ne irẹn kue ye irẹn. Irẹn i ghe ọ ye vbe guy na serious. Ọ na khama irẹn wẹ ogbokho na ya yin, ọ wa, the girl wa dey hard working. Ọmwa ne ọ muẹn, ọmwa ne ọ struggle nọ. Wa dey industrious. Yes, ọ na wẹ irẹn wa like ẹre. Ọ na wẹ ne ọ ya wẹ irẹn like ẹre, ne mu ne irẹn, irẹn vbe ru, irẹn ya rhan mwẹ, irẹn wa mu igho yọ. Straight to altar. I tell you, ọ na wa rhie ring ne ọ na engage ẹre. Ọ na wẹ ko nẹ. Peter mu ọvbokhan ẹn mu fi obọ John. John mu okhuo, ọ mu la owa. Simple. Na so e happen. Simple. I never see that kind of thing before. Yes, two case. Then na case close yi. You no understand it. E guy ni nọ ya miẹn guy ni okhuo, ẹ mẹ blame o. Ọ ya miẹn okhuo ẹ. Ọ ma miẹn okhuo na. Dia wọn wẹ gha ta na wẹ ọghe kpolẹ kẹ wẹ hin unu wẹ wa wẹ ne mẹ wa ta. Uwẹ, ọ ya blame ẹ. I blame ẹ na because ọ sẹ wẹ ọ trust wẹ na wẹ ne u miẹn. E guy ni ọ ma ka mwẹ ẹghẹ ne ọ ya trust again. Ọ ma trust. Wẹ emwi ne ọ sẹ na ta. De te ọ vbe rhie evba khuẹ, u vbe a wẹ business ne girl ni. Yes. Ọ ma titi ẹ na ọre hotel. Ọ wẹ erere de emwi o, erere ọ wẹ ma ni ẹ mu biẹ. Ọ i wa dẹghẹ wẹ wa ladian vbe hotel. Ọ wu efo. E family meeting. Agbọya ni ye hotel, agbọya ni ye hotel, ọ ya wẹ emwi dan vba. E business, emwi dan ya a vbe hotel. A je vba vbe business ya. Maybe ọ ma rhie, ọ ma. Ẹghẹ mwẹ ẹghẹ ne relationship ni a ya wọ because e trust i rrọọ. The thing shock me. And wetin go wa without foundation na? Wa bọ ẹre odukhunmwu. Ẹbu ẹre ọ lose. Ẹbu ẹre ọ lose. I ma blame girl ni o. When the girl ni ẹdẹ feel sad. Ọ ma feel sad o. I te story ma nẹ. Ọ ma feel sad. Wẹ mi nọ sunu vbe akpọlẹkẹ. Ọ i wa mu e girlfriend ẹre. Ọ na wa dada, ọ na wa mu yan wọn. Ọ ma wẹ ne ẹvbo da ẹmwẹ obọ. Ọ i wa mu ọvbokhan rẹn, ọ na wa mu yan wọn. Bẹẹ, ọ na wa mu nọ sẹ wẹ, take it. Take it. I dash you forever. Blessing wa. So, iye wo khian. A lesson. Ẹ na. To every man out there. Trust, nothing like over trust ọmwa. If you don't trust your woman. Remove med wẹ wẹ, ọmwa na wẹ, free ẹ, wẹ gha free ẹ, respect him. That's it. Ọ rhie obọ ni. Ẹ wa blame boy ni. Ẹ o, ije mẹ. E boy ni. Emwi ne ọ wa wẹ. E girl ni. Ẹ mu ẹ ye ye because ẹ ti ya la eke ne ọ ma ma na trust ẹ, ọ si ẹ. Sister Bebe, wẹ dẹ Peter vbe John na, wẹ dẹ ọmwa discussion so we na discuss vbe John na kha Peter, ne Peter na kha vbe John wẹ, e girl na ya ma so ya. Wẹ. No ya egi ẹwe no. No ya egi John wẹ ni John na lele khian. Ọ ti vbe tama John ne wẹ, e girl na, ẹ ti ya ma. And the girl ni wa mose. I tell you. Ọ wa mose. Boutique, e ya. E girl ni ọ fiesta nẹ, ọla, ẹ ya jọ le street ya drop. What are we not saying? E girl ni ọ fiesta nẹ. What are we not saying? Ọ ghi fo wa nẹ, ọ i sẹgẹ ne ọ ya sila, ọ na mọ ma vbe. You don't understand the matter. There is something that occur that makes that guy no na do take care person. Ẹ wa nọ. Again, na mẹ ma na. Ẹ wa nọ. Iye gbe ko yo. Somebody just buy land finish, government land. He just come lay foundation on top. Yes o. Ẹ wa nọ. Wẹ miẹn gbẹn so, a wẹ a khian otọ na, a khian vbe 5 million. Ọmwa wa sẹ wa ne wẹ give me 500,000, wa ke. Ọ wa mọ nẹ. Ẹ wa nọ. Yes o. Ọ sẹ na wẹ this life no balance. Ma balance. Èmi ní bí ẹni kí o. Wẹ ni mi. Iwi ho wẹ ẹyi, ọ ma mẹ. Lawowo, lawowo. Emwi ne a ta yọ gbọdọ. Emwi ne ọ kan yi, ne ọ kan fo mwẹ, ẹ i ta vbe kene ye. Lawowo. Iran ma rre emwa na, iran rre emwa na. Iran Osanobua mẹ, iwẹ ne u ghẹ ghi tẹ, ẹdẹ ne I te mẹ yi vbe ẹmwẹ ufumwẹ vbe eke ne a de ye. Ọwọ ọnọ na wa di mẹ rere. Vbene imẹ ye na, I mẹ rere, ẹ i ta vbe kene ye o. I tama iran na, ima vbe wẹ ọkpa rre emwa. Ọtẹn mwẹ, ya rre eke ne u ye, miẹn ne ọ kan yan i tẹ, ugu mwẹ ka kpa ne u ke tẹ, ya vbe a rre evba. U mudia o, ye ikpa nẹ, ọ ye ghe uwa gha suẹn ikpa nọ. Iye Osanobua, ẹ i vbe meeting guan. Wa hẹ wẹ vbọ a? Ya guan na, ẹ ma vbe wẹ o. Ẹ ni mwẹ wa, ẹ ni mwẹ rhie khian. Iran rre emwa na, wẹ mudia na, wẹ a rrie, ẹ i vbe guan. Ivbi Ẹdo mwẹ, wa vbe ẹghẹ khae, mẹ ne ovbi uwa, ovbi Ititua. Sinima ne uwa ghẹ fo guan, a keghi nọ mwẹ ọta ọkpa wẹ, de ọmwa ne ọ rhie abe vbọ. Vbene imẹ ye o, ogie ọ rhie abe. Rhunmwuda ayọn rhie emwi ẹn ladian, a na guẹ, ẹ na miẹn ẹre. Rhunmwuda okpia ne ọ wẹ mwẹ ọvbokhan rẹn, wẹ te zẹ okpia vbe wẹ ne ọ ya baba. uwẹ, emwi uwẹ te uwẹ mu ẹfua ni wẹ ne ọmwa ni miẹn wẹ re. Rhunmwuda emwi ọmwa ne ọ khian miẹn emwi ne ọ maa, wẹ ne ọ rhie ẹfua, rhunmwuda evba ne ọ rhiẹnrhiẹn te a rriọe, a i fi ẹfua. Ọ vbe rẹn mẹ ghẹ ọvbokhan, uvbi na, ọ dia ya iyi zẹ vbe ọmwa, ọ na rhie emwi ne ọ vbe, there's nothing wrong with that at all. Rhunmwuda emwi egbe ne ọ maa, a dede. Ogie, ọ rhie abe. Rẹn wẹ na miẹn ọvbokhuo, a na miẹn ẹre. Ẹi, ọ ma zẹdẹ rhie abe yeye. Vbene imẹ ye, egbe decision ye wa make ni, ẹ mẹ khian vbe mu. Rhunmwuda mẹ ti mu ebaba ugbo mẹ, ebaba ugbo mwẹ ni mu khọ ọmwa ne ọ tota gẹ. And ẹ i vbe trust mẹ, ya ghi ru ba, I ghi gbegbe mwẹ ba, wẹ ba, okpia ni imẹ gbalọ ẹkhẹ nian. I lele ọmwa vbe, still, ọ ma ye believe, ẹko ma ye, ọ ma ye vuọn, ọ ye gie emwa vbene ọ do baba mwẹ, for what? So the best decision ẹ i wa make ni. Vbene egbe okpia ni ye na, ọ na vbe kpa rrie any place ban, ọ vbe a die ban, vbene ọ ye rriọ khian ye. Ọ vbe kpa sẹ ban, ọ vbe wẹ, ọmwa vbe a muẹn, the gate man vbe ya muẹn, ọmwa vbe ya muẹn, because trust ni, ẹ rre evba. Rhunmwuda a relationship ne trust ye, ẹ sẹtin work, ẹ sẹtin winna. A trust egbe so that ne relationship ni ọ khian. Emwa eso vbe sẹ ọvbokhan iran re, iran rrie ẹvbo ebo. Trust ni ọ ya rrọọ. Ẹ vbe kha ghe ọvbokhan iran gẹ, ọ a da fi iran gẹ. Iran ya lele egbe khian, a ma wu wẹ ne ọ gu ọmwa rre emwa. For me o, decision you wan make is the best decision. Ẹ vbe ra wa ta, is the best. Rhunmwuda ọmwa ne ọ miẹn emwi ne ọ maa, a giẹgiẹ da ẹre nẹ fo ọmwa obọ dee. A wẹ sẹ. Mẹ, ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, Iziengbe ne ovbi yin. E film ne uwa da de fo ọmwa, mẹ ọ play character ọghe Ufomwẹ. Irẹn wa ni bu ata wẹ ọmwa dan hin o, sokpan irẹn ọmwa dan. Vbe ọ ghi mẹ in person vbe otọ kẹkan. A wẹ ne ọmwa ya gu ọmwa, iyan ọmwa gha fọfua, ẹmwata ye obọ eva gu ẹre. Gbe ẹguọsẹ ọse mwẹ gu ẹre, ọ ma ye vbe rrie. Ẹ i na rhie emwi ne ọ maa, ẹ i na rhie la owa. Irẹn gha gbọnmwa he mwẹ emwi ne ọ ghomwẹ o, sokpan emwi ne ọ rrọọ mwẹ ekhọe, emwi ne ọ maa, ọre ọmwa ya yin vbe agbọn, ọ ziẹ, I na rhie okhuo na la owa zẹ vbe ọvbokhan, because okhuo na maa gbe, ọse mwẹ ma rẹn the value, ọ ma rẹn value ọghẹ. So, ẹre nọ. Please subscribe and watch good movie. Ọghe sister mwẹ na, iye mwẹ na, Ehevbẹma Official TV. Please subscribe and watch good movie. Love you all. One love. You no even say wetin dem dey do, no hear. My guy, no worry, dey go, dey go. I give you go ahead, dey go. Yeah, meet Osatuamwẹnlọ, AKA Laluski. Meet my handsome good actor, Mr. Austin Nice Oviebo. Day three. Oh, sorry, yeah. Hello, my people. Here Doluzomo. Today is the day three of our shooting. Yeah, yeah, yeah. Conclude nẹ. We want to say Osanobua wẹ sẹ, Baba wẹ sẹ, ne u na gbe ogaga ima, ne u na control the weather, mẹ ma rrọọ, mama mi kuan egbe. We want to say thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Rhunmwuda, ivbi Ẹdo ya kpitan wẹ ọkpọmwẹ ẹse, ọ wẹ na wẹ yọn vbe. Avbe iran ya ni support mwẹ, avbe fans mwẹ ya ni rre ẹvbo ebo ni support mwẹ. Wa wẹ sẹ o. Wa ya wẹ sẹ, Osanobua deba uwa. Wa wẹ sẹ. Avbe ẹvbo ni vbe do gu mwẹ art, Osanobua deba uwa. Elliot, Iyẹn, Beyonce, Aghama, Peace Agharẹse Peters, Mummy Rosemary Ọmọrẹgbẹ, Festina Peters, iran ya fẹ, imẹ te ne miẹn iran ya nian, Emofi vbe rre uwu ẹre, Osanobua i fian gbe uwa, eni Jesu, wa ya wẹ sẹ. Emofi vbe gu iran guan. Ma vbe kpọnmwẹ uwa vbene uwa ya watch film ima, vbene uwa ya support ima, vbene uwa ya subscribe ye YouTube channel ọghe ima. Wa la, wa ye zẹ ima obọ, wa ya support ima, wa ya subscribe, wa ya share job ima vbe YouTube, rhunmwuda wa zẹ ima i rri evbare vbe Ẹdo, wa wẹ sẹ kakabọ. Osanobua fian gua, wa ya support ima. Na la, na ya subscribe ye Ẹrinmwẹma Official TV for more greater, greater jobs. Yes, more jobs are yet to come. Yes, wa wẹ sẹ, avbe ọse emwi ọmwa ni rre hotel diaspora. Yes, so thank you.